Good morning everyone. Welcome back to my new blog. Haino hailam sopuyo ani katal blog ko tabuke phongai sri sri do 6ta se baji draw ko ani lokini molai sari klangna phong o jaga wa hine bari khlai tongwe ko wa khai tongo obagi phurusa dimani wa sido wa kasama bono bo khairi tongta inke o jaga net pai ne net dumai dina hinso o jaga o molai rok sari klangna hinso inke tei mosoro bonai tomato rok bonai ke korok tam kamo moi rimi rok dina hinsa tabo ke nai tong dina rok tin blong no pai thak jora soya sak Toma ceng toma kene. Gajar rok, kira rok, pantol rok, Mosor rok. alu rok. Joto kene no. Busia. Ni to sia no. Hmm. Coba cana musuh sih. kuri khori to khabo ma thoma na Misalnya, muy rong bung kan? ni na mari khintong kha Amerika. Dudi. Amerika. ani mui phrai tabo khak nai satuna bagai kaham ke nuk ya do ni mulu kala ni tabo ke ani papa bazar thang phaikya bini baba bai खबर मत खाती सुबाई लाना फाइ तो आम अजाने फाइ kana ngari sin bab sana ko mayu ta mane tu ja sampai ku tu kha ei ba par mane lai thang ar man lai thang Tapi ya tuh kamu. ano mang pai beli borok ba tabukhe anlogini mosoro kai dongo tomato kai dongo moso kai to kai pekha inke tomato kai dongo tabuk bo phungo bazar thangmani bazar thangpuru pai to manta inke bono subana hina ang phaikya bono kisa subaga na hine ba bono subaya hin jol jagi dongo inke ba subana hin phaika ta taw Ang kai kene nang cari tahan. Kanya. ang salam sih ang saya mutro sa saya na ini di bano nung saya mana ya ang sa tisa saya Kai gitu. Kamu berusaha jono. tabo khe ang bono tomato kai subagana bo subaya hene kisa koi tong khano inge kisa subagan ta bo khe to nangya hin tongo topon ang subanai omokhe anlogini rasmela nai tui belengkar pai tu bokha rasmela ni 1200 marika ke bati set omokhe bati set bo pai tu bokha omokhe 4ta set 4ta oi 130 taka marika angke to naina himane angke nuklia bo thangka angke bo paitu khata angke khali thangse nang taklai mathe ani botla ang busuki thangna musung suka mathaya nang tabu joli tongo bono nga bo khano bati ro mo hage phunu ki tongta angke mar khe jole jak hai bono bati ro nai no tong khata kisa tabu khe bati thaisa busuk klai kha mo hisab khlai tongo ang angko cotton no hinge kisa dam bisi khlai kya obni sale sikon hinge bono kisa kom ke hisab khlai ani busana sai tong ta 4ta oi 130 hinge thaisa busuk klai kha mo angko hisab khai khana di tong ta ani busai no naithok jaga angke mar khaino batira naithok jak suka bati set plastic ni phana naithoka bo rasmelani angko jelabi robo tu khai ka jelabi hingke market thokjago angke sinong bor jotono jelabi hingke thokjago burinda bo tujak bo thang angke amteke to bo khai serai ni tok pakhang lai gara kya phoga sil hete lai phoni ya bo saisi aiso thaina yo naisima Nang cakay na rin. ni sari pala sai sene ne bosa Changnya mi ande.
Tabukhe bakhor busuli sarna hini phaisa ko hatani tongo rono gura khe hatani tongo khaksa khe to mosorok tomato rok kaikha hingke tei khaksa phaisa hingke ko jaga hingke sarnai bakhor busului sari rinai o jaga o hingke mosorok naidi miyapur mosorok kaimani ama thangui tongbaikha tui rok bo lui rijak hingke ba hingke o jaga hingke to mulai kai rijak bo mulai kaimani hingke to ang norokno phunukjak riya o jaga mulai kai rijak khe moso ko tomato jo to tomato do kana gana khe boja tomato moso rok bojak tomato tongo moso tongo ta Boleh kapai pe kau ko. ha Sama kali nu. Dalang aja bu. donya no buti syukur kana tini das aro mani hingga tunggu musna rakha tilpawa hingga tekarpawa untuk senamaya hingga friends song jotono support khai tong bai dikisa jara subscribe khlaiya korong ke subscribe khai di like tok di comment dok khai di hingga support nango norong ni belai kheno kisa support khai jabadi hingga tini ni blog hingga no umusung no ngsinai tesa next blog o malai phine norok bai